ma woro yon Me yat adeyo ma woro yon adaye Otima ma woro yon Kena pa layeng ma cwalo kwena. Komwa obed ki tun laa kowot maber. Lubanga in ikonywa wek wan oket gin maleng wek latin okony lwak me acholi. Abila in bene itye ikonywa nenwa maber lwokwa maleng ki kwariwa me yam ocako con. In iti kit ma yam kwariwa otimo kwede. Ai Lubanga konywa. Eye, dako doga, Lubanga lakwarowa, Lubanga ka awobe myel, Lubanga ka awobe lagilo, Lubanga ka awobe layugi, jo ma bedo i te agula ducu, jo ma bedo i te akeno, wun kwarowa wubin wucung kedwa ba, ticwa ni eni dong wan ocako-ni, wuketi ka maleng, acuku nyamdere, yam in ijolo ni ibed ki ker bulli kilwongo ni Otop Loka, in tin ikonywa. Waketo gen i kom jo man me telowa gucung ka kakakawu. En wan dong obuko-ni, jami ducu maraco wukonywa dong gin aye gutyekowa lokke ducu. Abukowu ki nying maleng. Amyero pa otongo lakwar en otongo in ma ikonyo acholi ikonyo coko otongo kony lobo ducu i tic ocut ci tin dong iyero lakwari me cung kakari gin marac ma timme me i bul macalo cimmi wek okony lwak nywal obed tye kwan obed tye yoto kom obed tye latin otel lwak. Pe acwali ki lok mapol, wun ludite me kutongo ducu ki lutela acwali, cung kedwa tin, wanen tin dong tye ka keto jang koni, gin marac wang ceng twero. Wan walamo dogwa, bul man pe bul angora, bul mupito lwak jo otongo ducu kare ma yam okato angec. Man watye ka dwogo cen. Alego Rwot Lacwec okony tic ma wan tin watye ka tiyone-ni, okony naka lwak ducu. Wamito yotkom, wamito kuc keken. Cal amako cal mo. Rwot Lacwec, walegi kit iyer latin man kwede ni kutel lwak, wan waye bene ni kutel lwak ki cwinywa ducu, ki cwiny maleng, ki cwiny pa Rubanga. Alegi ni ikonygi oko kabedo weng, Uganda weng kutelle maleng naka ci cwalo ni naka mo mene kubed tye atii mo yot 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 okwanyo ni gala.